Hola, buenas a todos. Hoy os voy a enseñar a sustituir el disco duro de vuestro iMac por un disco duro SSD. ¡Empecemos! Primero de todo, hay que quitar el protector de la pantalla. Esto se suele hacer con unas ventosas. Si no tenéis en casa, no hay problema. Utilizad un desatascador. Colocad en el centro el desatascador y suavemente tirar hacia arriba. Veréis como el cristal se levanta. Perfecto. Lo retiráis. Y aquí ya podemos ver los tornillos de anclaje, que son unos tornillos Torx. Hay que retirarlos todos. Los de aquí hacia arriba son iguales y estos cuatro son un poco más largos. Vamos a retirarlos. Para seguir desmontando nuestro iMac es necesario retirar las memorias RAM. Para ello, quitamos el protector que viene con un tornillo y tiramos ligeramente de las lengüetas hasta escuchar un clic. Tiramos fuerte hasta que se suelte la memoria RAM. Aquí tenemos la primera y aquí tenemos la segunda. Hay que tirar un poco fuerte, sin miedo, hasta escuchar el clic. Una vez que suena el clic, se queda suelta la memoria RAM y se puede sacar con mucha facilidad. Seguimos. Siguiente paso, hay que quitar la carcasa entera hacia arriba, pero con cuidado, que está atado el micro aquí arriba. Hay que buscar el juego y aquí se empieza a desprender. Vamos levantando poquito a poco el armazón y antes de levantarlo, justo aquí tiene el micro, que con nuestros deditos lo desconectaremos. Perfecto. Y terminamos de sacar la carcasa. Miramos que no quede nada más y listo. La retiramos también. Seguimos. El disco duro está localizado en esta zona, por lo que hay que sacar también la pantalla. Para ello tendremos que desconectar el conector de la pantalla, que viene también con dos tornillos Torx de los más pequeñitos. ¿Veis? Es este. Perfecto. Y también viene fijado con 4, 5, 6, 7, 8 y por aquí arriba seguro que hay más. Venga, vamos a desatornillarlo todo. Recordad que no se os caiga ningún tornillito. Me cago en Dios. Bueno, lo recuperaremos, tranquilos. Cambiamos el Torx y vamos a desanclar la pantalla. Una vez retirados todos los tornillos, podemos proceder a levantar la pantalla y mirar que no haya ninguna conexión. Aquí podemos ver que viene un cable, supongo que de la webcam, y la desconectamos de la placa. También viene otro cable que supongo que es el de imagen y tiramos de esta lengüeta hacia arriba. Previamente ya hemos quitado estos dos tornillos. Perfecto. Y aquí dentro podemos ver 4 conexiones que son los que alimentan a los LEDs de la pantalla. Vamos a ver si se ven las 4 conexiones. A ver cómo me las apaño para que lo veáis. No sé si se verá o no. Aquí hay 2 conexiones. A ver si sale. Perfecto. Aquí hay otra. Y 2 conexiones más aquí abajo. Esto con levantar un poco la lengüeta salen enseguida. Perfecto. Y sí, no me he equivocado, la pantalla ya sale por sí misma. Perfecto, retiramos la pantalla y queda al descubierto por fin el disco duro. Vamos a retirarlo. Aquí el disco duro trae una asa
para poder tirar hacia arriba y que se despegue. Pero antes hay que quitar el sensor de temperatura, que ya está pegado un poco regulín, veo. Y quitamos el disco duro. Para ello hay que tirar con un poco de fuerza hacia arriba y a ver si somos capaces de soltarlo sin romper nada. A ver, a ver, a ver. ¡Uepa! Ya ha salido. Desconectamos el cable SATA y el cable de alimentación y listo. Ahora solo queda montar, digamos, estos dos tornillos que vienen con unas tuercas Torx en el adaptador del SSD. Si queremos colocarlo de una manera más cookie y no pegarlo con cinta aislante como hay mucha gente cutre que hace por internet. Vamos a poner el adaptador al disco duro. Una vez que hemos sacado el disco duro antiguo, quitamos todos los anclajes y se los ponemos al adaptador del disco duro SSD. Una vez colocado, metemos el adaptador en su sitio, las dos espigas en sus dos orificios y hay que pulsar aquí arriba hasta escuchar el clic. Perfectísimo. Hacemos las dos conexiones, conexión SATA y la alimentación del disco duro. Perfecto. Una vez que tengamos esto, colocamos el sensor de temperatura. Yo lo haré con un poco de celo, sé que es un poco cutre, pero es así como ha venido esto. Y pondremos un poco más para dejarlo bien fijo. Perfecto. Una vez que tenemos el disco duro SSD instalado, ponemos la pantalla. Recordad de no pisar ningún cable, sobre todo el del micro de la webcam. Y colocamos todas sus conexiones. Primero de todo, conexión LED de aquí abajo. Después la conexión LED de aquí arriba. Todo al revés de como lo hemos hecho. Para que lo veáis, a ver si lo puedo colocar con un poco de luz. A ver, a ver, a ver. Perfecto. A ver, esto va con el azul, veremos, y el rojo con este. Perfecto, una vez que lo tenemos, plegamos la pantalla y recuperamos lo que queda por aquí dentro, que es el cable de la cámara y el cable de la pantalla. Y dejamos caer la pantalla si todo está bien y los tornillos se encajan. Mirad que no pisa ningún cable, que si no, no lo vais a poder cerrar. Enchufáis todas las conexiones, pantalla, la webcam. Vamos, hay que seguir los pasos así como lo habéis hecho y volvemos a atornillar. Cogemos importante que no se os caiga, porque si os cae ahora hay que desmontarlo todo para volver. Una vez que tenemos esto, colocamos la carcasa. Recordad, un pequeño truco es primero meter el culo y después que entre arriba. Recordad, la conexión del micro es muy sencilla y a ver si entra o no. No quiere entrar. Y otra vez. A ver.
Perfecto. Y una vez que ha entrado de abajo, hay que mirar que entre por todos los lados sin pellizcar nada. Aquí bien, aquí bien. Levantamos un poquito de atrás, jugamos un poco y tiene que entrar a la perfección. Perfecto. No hay que pellizcar el cable del micro. Es un coñazo, pero bueno. Perfecto. Una vez que está fijado, procedemos otra vez a poner los tornillos. Antes de poner el protector de la pantalla, limpiamos un poco el cristal por las manchas que habrán producido nuestros dedos. Con un trapo de microfibra se van perfectamente. No hace falta ni usar ningún spray ni nada. Un trapo de microfibra, ahí donde veamos las marcas de nuestros dedos, y quedará muy limpio. Si queréis poner cristasol y eso, pues allá vosotros, yo no lo recomiendo mucho. Y el protector de la pantalla también, si lo queréis, lo podéis limpiar. Lo dejáis sobre el solo se coloca gracias a los imanes. Y por último volvemos a conectar las dos memorias RAM. Primero de todo sacamos las lengüetas, tiramos hacia arriba y conectamos hasta escuchar un clic. Bueno, no ha hecho clic, ha quedado fija. Y conectamos la otra. Perfecto. Una vez solo quedaría poner el protector y quedaría listo para utilizar. Una vez terminado todo el proceso, enchufamos para saber si ha funcionado o no. Vamos a enchufarlo. Perfecto. Y esta es la corriente. Perfecto. Damos la vuelta y hacemos que todo haya salido bien. Sale la manzana. Y ya funciona. Sí, señores. Si queréis más vídeos como este, o si queréis algo en especial, como os enseña a instalar el sistema operativo del Capitán o uno antiguo, o cómo hacer mantenimiento, quitarle el polvo, cambiar la CPU a este ordenador o a algún Mac, me lo decís en los comentarios o me enviáis un mensaje, o ya lo iré subiendo a medida que vaya haciendo el mantenimiento del ordenador. Venga, hasta luego y a suscribirse, que es gratis. Venga.